Bismillahirrahmanirrahim. On va continuer la leçon de la résolution du système. La deuxième partie concernant la résolution algébrique d'un système d'une équation. الفقرة الثانية تهتم بطرق حل هذه النظمة ومن بين هذه الطرق الطريقة الأولى كتسمى طريقة التعويض. هنا التعويض بالفرنسية méthode par substitution. كلمة substitution جاية من كلمة التعويض. Donc, quel est le principe de cette méthode? Il y a deux méthodes, parmi elles la méthode de substitution. أي طريقة التعويض. Quel est le principe de cette méthode? Donc, la méthode par substitution, on exprime une des deux inconnus en fonction de l'autre à l'aide d'une des équations et on reporte ou l'on substitue le résultat obtenu dans l'équation restante. شنو هو المعنى ديال هادي؟ كناخدو شي وحده من المعادلات اللي كيكونوا لو سيستيم، وحده منهم، وكنحاولوا نكتبوا واحد المجهول بدلاله الاخر. يعني كنعزلوا واحد المجهول مثلا اكس كيتعزل بوحدو وكيتحول جميع الاعداد للجهه الثانيه بما فيهم حتى الايكغيك او العكس. ثم الى خدمنا على المعادله الاولى كنعوضوا في المعادله الثانيه، وإلا خدمنا على المعادله الثانيه كنعوضوا في المعادله الاولى. باش نفهموا الفكره مزيان غادي ندوزو l'exemple. Passons maintenant à l'exemple 1. Résoudre le système x plus 4y est égal à 10 et 3x plus 7y est égal à 25. هنا عندي بعض الاشياء اللي هي مهمه خصك تعلمها، اللي هي شيء تالي. هاد لا ميثود باغ سبستيتيسيون تتقول لك شوف، اول حاجه الا بغيتي تحل النظمه شوف المعادلات اللي بين يديك وغادي تمشي للمعادله اللي فيها شي مجهول من المجاهيل العامل ديالو هو واحد ولا ناقص واحد. نجيو نشوف هنا اكس في المعادله الثانيه العامل ديالها هو 3، مخدامش لينا هذا. العامل ديال ايكغيك هنايا هو 7، اذا هاد المعادله ميمكنش نخدمو عليها. غادي نجيو للمعادله الفوقانيه، غنجيو لايكغيك العامل ديالو العدد اللي مضروب في ايكغيك هو 4، اذا ما غنخدموش بهذا. العامل اللي مضروب في اكس هو 1، اذا هاد العدد هو اللي غادي نحاول انني نخليه في الطرف الاول وجميع الاعداد الاخرى تحول للطرف الثاني، وبهذه الطريقه غنكون كتبت اكس بدلاله اشنو؟ دلاله ايكغيك. يما يكون العدد اللي مسبوق به داك المجهول يما يكون واحد ولا ناقص واحد. حنا غادي نشوف هاد الامثله كلها. دونك لا ريزوليسيون on a x plus 4y est égal. Notons cette équation nommée par la numérotation 1. 3x plus 7y est l'équation 2. Donc, on va travailler par la première équation. On a l'équation x plus 4y est égal à 10 donne ce qui suit. On va isoler, il faut isoler le x et écrire x égale à en fonction de y, 10 moins 4y. Voilà. Je suppose que cette équation est la troisième équation. J'ai la première équation, x plus 4y est égal à 10. La deuxième, 3x plus 7y est égal à 25. Et la troisième, c'est x est égal à 10 moins 4y. Très bien.
qu'on va faire maintenant? Il faut remplacer. Et l'on substitue le résultat obtenu. Quel est le résultat obtenu? J'ai obtenu x égale à 10 moins 4y. Et je travaille sur la première équation. Donc, il faut remplacer dans la deuxième équation. Voilà, en remplaçant quoi? X par 10 moins 4y dans l'équation 2, on obtient donc on va remplacer x dans l'équation. Donc on a 3 fois, on va remplacer de la deuxième équation, on va remplacer x par 10 moins 4y, 10 moins 4y plus 7y est égal à 25. Donc, j'ai trouvé une équation d'un connu qui est y. 3 fois 10 est égal à 30. 3 fois moins 4 égale à moins 2y. Plus 7y est égal à 25. Voilà. Moins 12y plus 7y égale moins 5y est égal à 25 moins 30. Donc, moins 5y égale à moins 5. Y est égal à moins 5 sur moins 5 est égal est égal à 1. Donc, la valeur de y, c'est 1. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant? On va continuer par la substitution. Donc, on remplace remplaçant quoi? Y par quoi? Par 1. Par 1. Dans quelle équation? فين ما بغيتي، سواء ليكواسيون الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه، وانا كنقترح عليك باش تخدم الثالثه. دون l'équation 3. Par exemple, on obtient alors x est égal 10 moins 4 fois 1 est égal 10 moins 4 est égal 6. Donc, la valeur de x est 6. D'où la solution de ce système est l'unique couple 1 x égale 6. وهنا حطيو راسكم مزيان من تبغيو تشوفوا الكوبل الاخر، دائما كنبدا باكس وندوز لاش الاي.